A few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Bertemu lagi dengan gua di YouTube Rival Mode YT cuy. Oke, pada kesempatan kali ini gua bakal share kode name sound Bumel Cirebonan ya cuy. Entah ini Hino RK atau apa ya lah ya. Intinya ini sound Bumel lah ya cuy. Oke, tanpa banyak basa-basi langsung kita ke review soundnya cuy. Nah, teruntuk yang baru bergabung jangan lupa tinggalkan like, comment, share, dan subscribe-nya ya cuy, agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Oke, check it out. Nah, di sini yang pertama kita cek sound starter terlebih dahulu ya cuy. Untuk sound starternya untuk sound starternya kurang lebih seperti ini cuy. Nah, seperti itu untuk sound starternya ya cuy. Oke, lanjut untuk sound handbrake. Nah, seperti itu ya cuy. Oke, lanjut untuk sound mundur. Nah, seperti itu ya cuy. Oke, untuk suara pedal rem. Oke, lanjut untuk klakson setir. Nah, seperti itu untuk klakson setirnya ya cuy. Oke, lanjut untuk klakson 1, klakson 2, oke, lanjut klakson 3. Nah, untuk klakson 3 ini klakson kapal ya cuy. Nah, seperti itu ya. Oke, lanjut untuk suara rating. Nah, seperti ini untuk suara ratingnya ya cuy. Oke, lanjut untuk suara dim. Oke, lanjut ya cuy. Nah, teruntuk yang baru bergabung jangan lupa tinggalkan like, comment, share, dan subscribe-nya ya cuy, agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Oke, check it out, kita test drive ya cuy. Nah, untuk tarikan awal seperti biasa ngorok lah ya. Astagfirullahaladzim. Kena. Nah, untuk tarikan awal kurang lebih seperti ini ya cuy. Ngorok-ngorok gitu ya. Tapi lembut lah ya suara ngoroknya. Oke, lanjut untuk lepas gas tarikan awal low on kurang lebih seperti ini. Kayak ada suara kresek-kresek gitu ya. Oke, lanjut untuk tarikan mid on, tarikan sedang. Nah, untuk tarikan sedang kurang lebih seperti ini ya. Dan lepas gas sedangnya juga seperti ini ya cuy. Olah, jalannya menurun ya cuy. Nah, untuk tarikan sedang kurang lebih seperti ini ya. Lanjut untuk tarikan high kurang lebih seperti ini cuy. Nah, super ngorok ya, garing suaranya ya. Ini khusus buat apa ya, yang suka jalan-jalan santai lah suaranya ya. Dan untuk lepas gas high-nya kurang lebih seperti ini ya. Ini rame bener dah, padahal udah setting low. Nah, ini loh. Woi, minggir woi. Astagfirullah. Nah, cukup garing ya cuy untuk suaranya ya. Entah ini sound Hino AK atau Hino RK, nggak tahu ya cuy, cuman suaranya ini pastilah Hino tapi gemelan lah ya ngoroknya gitu. Oke, lanjut kita cek sound ke dalam interiornya ya cuy. Untuk suara di dalam interiornya kurang lebih seperti ini ya cuy. Nah kan kedengeran garing ya cuy.
Suara apa itu? Walah. Woi minggir, kasih jalan woi. Aduh, kena dong. Untuk lepas gas di bagian knalpot nomor 1 itu ada 3 macam suara ya cuy, seperti suara spok, terus suara fluid, terus suara apa ya, apa itu ya, kayak suara turbo gitu cuy. Bentar kita cek saja. Nah itu untuk suara spok ya. Astagfirullah. Fluid ya cuy. Kita lanjut. Nah seperti ini ya cuy untuk nomor 3 nya ya. Oke lanjut tes drive ke dalam interior lagi cuy. Ya oke lah, mungkin segini aja untuk review Codename Sound Bumelnya ya cuy. Saya Arif Almot CT undur diri dengan mengucapkan sekian dan terima kasih.